Hola, ¿qué tal? Hoy vamos a ver un nuevo tutorial de Machine Simulator. Espero que les guste. Partiendo del tutorial anterior, vamos a ver cómo hacemos la UDC, cómo la programamos para que nos sirva tanto como desde que se controle la lavadora desde el exterior, es decir, con PLC o con Machine Simulator, con el procedimiento que deseemos, pero desde el exterior, tanto como para que se controle desde aquí, desde la propia UDC. Entonces, he hecho el proceso continuo, el proceso total, de forma que, bueno, pueda también visualizar en qué etapa estoy, qué es lo que está haciendo. Pues ahora, por ejemplo, le he puesto calentado, pues está calentando. Al principio no tenía los pejes. Y entonces, bueno, pues aquí voy a poner el PG como está, como se encuentra, cada uno de los tres PGs y después la etapa. Voy a poner también qué es lo que está haciendo y los valores de los que está haciendo. Aquí, por ejemplo, el PG1, le digo caliente o frío. El programa este le digo largo o corto, es decir, que el llenado sea mayor o menor. Ahora, por ejemplo, si le digo largo, pues será más largo el llenado. Y después el centrifugado rápido o lento, la velocidad de centrifugado. Bueno, pues ahora vamos a ver, para el aclarado el llenado es siempre el mismo, pero para el lavado, tanto sea de jabón 1, de jabón 2 como de suavizante, el llenado ahora, por ejemplo, será mayor. Llena con suavizante y antes llenaba pues hasta mitad más o menos y ahora llenará pues más, igual que más o menos con el aclarado. Bien, entonces, para hacer todo esto, he programado lo que es la UDC. Como vimos, podemos decirle si se controla desde la propia UDC o si se controla desde fuera, desde PLC o desde donde sea. Entonces ahora mismo ya está en la etapa 19 llenando por jabón 1 para aclarar el suavizado, o sea, el suavizante, para quitar el suavizante. Y después, bueno, pues aclara, girando a la derecha y a la izquierda, pasa el tiempo, que en este caso es tiempo largo, programa largo, que lo voy a hacer corto, para que el tiempo después sea inferior. Y bueno, ahora llena para el aclarado 2 del suavizado, es decir, ya el último aclarado. Este tiempo es el menor, son 8, bueno, son 8000 de suavizado y el tambor lo vacía y una vez que vacíe va a tener un centrifugado rápido porque lo hemos seleccionado con el PG3, que quiere decir que la velocidad esta pues es rápida. Ahora sería lento, ahora sería rápido. Bueno, realmente si le cambiamos una vez que ha iniciado no nos va a cambiar porque esta orden solamente se ejecuta una vez. Ahora ya espera la apertura de la puerta para vaciar la ropa. Como vemos, hasta incluso los mensajes pues, los hacemos de forma parpadeante. Podemos hacerlos de los colores que queramos. A ver, Machine Simulator nos permite hacer muchas cosas. Entonces abrimos la puerta. Una vez que está abierta ya esperamos off. Nos da esta señal, este error y eh, cerramos la puerta. Ahora, por ejemplo, yo puedo decirle que la entrada de luz, vamos a ver, la entrada del jabón, se la deshabilito
la entrada de caliente se la deshabilito y la del vaciado de tambor se la deshabilito para que me dé las alarmas. Entonces, vamos a ver. Bien, le voy a dar on, le voy a dar abrir, cerrar. Entonces, bueno, le voy a decir caliente. Entonces está llenando y está pasando el tiempo. Pero ¿qué ocurre? Pues que está pasando el tiempo de alarma. El tiempo de alarma y nos da la alarma número 2. ¿Vale? Ha pasado el tiempo de alarma. Entonces le vamos a decir a habilitar la entrada de jabón, con lo cual ya está entrando jabón hasta la cantidad que tiene que entrar. Calienta, pero como vemos no se activa esto, con lo cual no pasa de 25 grados, ¿vale? No se activa el termostato, el calentador, con lo cual no pasa de 25 grados. Y cuando llegue el tiempo de la alarma, nos va a dar una alarma por termostato. Entonces, una vez que haya llegado, nos dará la alarma de termostato, activaremos la salida del calentador, de los calentadores y continuará el proceso. Bien, ha transcurrido el tiempo ya, nos ha dado la alarma 4, activo la salida de los calentadores, ya va aumentando de temperatura y cuando llega a 40 pues pasará a la siguiente etapa. Entonces todo esto veremos cómo lo hemos hecho. Vale, ya está lavando. Le voy a quitar ya el calentador para que el programa 2 no lo caliente. Ahora está vaciando. Está intentando vaciar, pero vemos que no se ha activado la salida digital porque tenemos el vaciado del tambor. Aquí con el botón derecho puedes activarlo, desactivarlo o dejarlo normal, libre. Entonces lo estamos forzando a que esté desactivado y ha pasado el tiempo y nos da la alarma 3. Entonces con el botón derecho lo pongo normal, ya vacía, está vaciando, con lo cual ya pasa a la siguiente etapa, bueno, y así sucesivamente. Vale, esto podemos verlo transparente o de forma normal. Y aquí podemos ver, pues bueno, las electroválvulas que se iluminan más que lo que son los tubos, las tuberías. Bueno, pues es un efecto también que vimos en el vídeo anterior. Aquí arriba los mensajes también nos aparecen y vamos a hacer ya que desaparezcan porque normalmente esto no va a estar ahí. Bien, entonces vamos a ver cuál es la programación. Si nosotros vamos a editar código script y además, mira, el proceso lo he cambiado un poco porque en un principio lo tenía así, pero después lo he cambiado porque lo he visto más apropiado. Pues primero espera on, o sea, esto sería al principio, espera on. En tercer lugar es este, que sería la 2. Bueno, y ya está, ¿vale? Entonces, esto es todo el proceso, como vemos. Entonces, vamos a ver. Hemos puesto prueba true, la ponemos en false para que no se nos vea los mensajes de el text box área, que la hemos definido aquí. Hemos definido las entradas digitales, las salidas digitales, esto ya lo teníamos en el tutorial anterior, las entradas analógicas, las salidas analógicas, los parámetros, el clock del parpadeo, esto ya estaba también hasta aquí. Entonces, ¿qué es lo que hemos hecho? Pues hemos hecho la etapa y el centrifugado. La etapa sería pues el número de etapa y el centrifugado.
Valores de tiempos fijos. Bueno, pues el sentido de giro, el tiempo de reposo y la fase del sentido de giro. Es decir, aquí, de alguna forma, tenemos dos procesos. Hay un proceso general, que es el que nos indica, por ejemplo, que tenemos que lavar girando en ambos sentidos, y luego está el proceso de girar en ambos sentidos. Entonces tenemos aquí la fase del sentido de giro. Después tenemos los tiempos para error. Tiempo máximo de entrada de agua, tiempo máximo de salida de agua y tiempo máximo de temperatura de agua. Después tenemos el tiempo de lavado, tiempo de giro y tiempo de reposo. Estos los hemos hecho fijos a 3 segundos y 2 segundos. Recordemos que los temporizadores trabajan en milésimas de segundo. Las posiciones estas ya estaban hechas. La etiqueta 1 es la etiqueta en donde nos va a aparecer la etapa del proceso. Leemos los parámetros, como ya lo hicimos, e inicializamos, como ya lo hicimos, si se lee en 0. En la etiqueta ponemos la etapa. Después, si prueba, pues llamaremos o sea, definimos el TXbox 1 como un text area display, y si no prueba, como ya lo hemos dejado en no prueba, pues no lo definiremos. Después del main traducimos entradas salidas, que ya lo vimos, colorea piezas, que también lo vimos, visualiza llenado también, control botones tambor y display y mensajes. El control mensajes será posiblemente nuevo. Y después, si está programado como control externo, parametrizado como control externo, entonces controlamos el proceso, y si no, no. Entonces aquí vamos al control de mensajes y al proceso. Colorea las piezas, esto ya lo vimos. Visualiza el llenado, control de botones, también lo vimos en el tutorial anterior. Controla el tambor. Vale. Pues este controla el tambor. Lo que hacemos es centrifugado, si el paso de lavado es el 26 o es 0 para pruebas. Entonces, si hay centrifugado, depende de la velocidad. Si es velocidad rápida, la pone con la velocidad alta, o si no, la velocidad lenta, y si no, la de velocidad de lavado. Si está en avance, el eje de tambor rota con la velocidad que sea en el sentido 1, en un sentido, y en retroceso en el otro sentido. Después controlamos display, que ya lo vimos. 7 segmentos, también lo vimos, la función para desglosar. Bueno, y ahora llevamos el proceso. El proceso comienza con que si no está la puerta abierta ni el depósito abierto, además, o bien está en la etapa menor que 3 o en la etapa 28, y además está el motor en marcha, entonces, pues vamos a ver. En la etapa 0 espera on, espera al botón de marcha. En la etapa 1 espera abrir la puerta, y en la etapa 2 espera a botón en marcha y la puerta cerrada. Ya pasa a la 3, que lo que hace es llenar el agua con jabón 1, primero con jabón 1. Entonces espera tambor lleno, la entrada de tambor lleno, y una vez que pasa, pues va a la 4. En la 4 calienta el agua según PG1 y PG2. Entonces, si está PG1, entonces si está PG1 quiere decir que tiene que calentar el agua, y en función de PG2 lo calentará hasta caliente o tibia. Cuando haya llegado a caliente o a tibia, que ya vimos eh, cómo lo calculaba en el vídeo anterior, pues entonces pasa a la etapa siguiente, la 5. Lo que hace es gira el lavado en los dos sentidos. Entonces, si PG2 es tiempo largo, y si no, tiempo corto. Si, si tiempo de lavado menor que el tiempo,
pues entonces sigue pasando. Y cuando haya transcurrido, tiempo de lavado 0. Después vacía el agua. ¿Hasta cuándo? Hasta el que el tambor esté vacío. Después llena el agua con jabón 1 para aclarar hasta que el tambor esté lleno. Aclara en ambos sentidos, lo mismo que cualquier otro giro, ¿vale? Con el tiempo largo o corto. Vacía, lo mismo que antes. Después llena el agua con jabón 2 hasta el lleno. Cierra, o sea, calienta el agua, lo mismo que antes, pero con el jabón 2 en lugar de con el 1, pero es exactamente lo mismo. Espera el tiempo de lavado, también igual que antes. Vacía, lo mismo que cuando hemos vaciado. Llena el agua para aclarar hasta que esté lleno. Después aclara para un lado y para otro, exactamente lo mismo que con el lavado. Vacía, cuando está vacío, llena con suavizante en la 17 hasta tambor lleno. Esto es el control del Lancet, digamos. Entonces suaviza exactamente igual que en el lavado y demás, y en el aclarado vacía, llena con jabón 1. Esto es mecánica pura, o sea, no hay más. Después aclara girando en ambos sentidos, vacía, llena nuevamente con jabón 1 para aclarar el segundo aclarado, gira en ambos sentidos. Cuando pasa el tiempo de lavado, pues pasa vacía. Y ahora ya, una vez que ya ha hecho ya el lavado por la 1 de jabón 1 aclarado, lavado por jabón 2 aclarado, y lavado por, ya no lavado, sino ensuavecido por el suavizante y después aclarado 2 veces, ya una vez vacío, centrifuga durante el tiempo de centrifugación, ¿vale? Que dependerá del PG correspondiente. Una vez que ha centrifugado, señala fin de lavado y espera puerta abierta. Una vez puerta abierta, pues ya espera que le quiten el on. Y fin. Entonces, aquí la entrada analógica de paso de lavado será igual a la etapa, el número, para pasar para visualizar. Y ahora, si no está entre la 1 y la 3, o sea, si no está con la condición que ponía antes, que era esta, si no está abierta la puerta, o sea, si la puerta se abre o el depósito de jabón se abre o está en estas etapas, o sea, a ver, tiene que estar cerrado siempre que la etapa sea superior a 3, mayor o igual que 3, y la etapa esté por debajo de 28. Si está en 3, por debajo de 3 se tiene que abrir, se tiene que cerrar, y si está por encima de 28, o sea, en el valor 28 se tendrá que abrir pues para pasar a la 29. Y también la marcha, ¿vale? Entonces, si no ocurre todo eso, que quiere decir que no está en proceso, entonces simplemente la etapa igual a y paso de lavado y ya está. Y saca por la salida analógica del paso de lavado la y paso de lavado. Entonces, activaciones. Si está en marcha, se activará, y si no, pues no. Entonces, en la etapa 5, 8, 12, 15, 18, 24, que será en la 5 lava, en la 8 aclara, en la 12 lava con jabón 2, en la 15 aclara, en la 18 lava con suavizante, en la 21 y en la 24 aclara. Bueno, pues en cualquiera de estas, según la fase del sentido de giro, primero pone el tiempo de sentido de giro, lo inicializa, pasa a la siguiente fase o etapa. Entonces, cuando
o sea, está inicializado para ir descontando, ir decrementando el sentido de giro, el tiempo. Vale, pues mientras esté por encima de cero, continuará decrementando. Y cuando llegue a cero, pues inicializa el tiempo de reposo, pasa a la siguiente etapa. En la siguiente etapa, mientras el tiempo de reposo sea mayor que cero, sigue contando el tiempo de reposo. Y cuando haya terminado, pasa a la siguiente etapa. En la siguiente etapa, nuevamente inicializa el tiempo de giro y ya si el sentido de giro eh, es positivo, pues entonces, o sea, si el tiempo de sentido de giro es mayor que cero, se irá contando y guardará el tiempo de reposo. Y lo mismo aquí, ¿vale? Y entonces una vez que ha llegado a la etapa 4, con giro, reposo, giro a un lado, giro al otro, pasa a la etapa 5 que irá a la 0. Entonces, si no está con las condiciones en estas etapas, pues nada, pone la etapa de sentido de giro a 0. Ahora activa las salidas digitales. Pues rápido la activará cuando la etapa valga 26. Entonces, la salida digital de rápido lo activa según el booleano, la variable BDO rápido. El avance, pues será en la etapa 5, 8, 11, pues aquí. En la 5, lava, en la 8, aclara, en la 12, lava, o sea, y así, ¿vale? En la 5 lava, en la 8 aclara, en la 12 lava con el jabón 2, en la 15 aclara del jabón 2, en la 18 lava con el suavizante, en la 21 aclara, hace un primer aclarado y en la 24 un segundo aclarado. Entonces, avance. O sea, pondrá avance en función de la salida digital de avance. Y retroceso, pues lo mismo, ¿vale? Pero el avance tendrá en cuenta que el sentido de giro sea un 1, o bien la etapa igual a 26. En la etapa 26, ¿por qué? Pues porque es el centrifugado. Y el retroceso, pues que el sentido de giro valga 3. Entonces, con el sentido de giro 1 y con el sentido de giro 3, con las fases de sentido de giro, gira en un sentido o gira en el otro. Después calienta ¿cuándo? Pues en la etapa 4 o en la 11. Bueno, pues si no tiene que calentar, pues la etapa 4 no la activará, se pasará a la 5. Y en la 11, pues si no tiene que calentar, se pasará a la 12. Después, bueno, pues ya activa la salida de caliente con lo que hemos calculado en vez de calienta. Después, entrada jabón 1. ¿Cuándo tiene que entrar? Pues en la etapa 3 para lavar y en la etapa 7, 14, 20 y 23 para aclarar. Activa la entrada de jabón con lo que hemos visto aquí. Ahora, entrada de jabón 2, ¿cuándo? Pues en la etapa 10, que es cuando llena con el jabón 2. Y entonces lo activa. La de suavizante con la etapa 17, que llena con el suavizante. Y después, vaciar el tambor, ¿cuándo? Pues en la 6, porque del llenado del jabón 1. La 9 del aclarado del jabón 1, en la 13 del llenado del jabón 2, la 16 del aclarado del jabón 2, la 19 del llenado del suavizante, la 22 y la 23 del aclarado del suavizante. Y en la 26, pues por el centrifugado. Entonces activa la electroválvula de vacía tambor. Ahora, errores. Bueno, pues si está en marcha, lo primero pone error 0. Pero si se abre la puerta, si está en la etapa 0 y se abre la puerta, pone el error 1, que es los errores definidos aquí. Aquí los hemos definido. No error, error 0. Puerta abierta 1. Tiempo máximo entrada de agua 2. Tiempo máximo salida de agua 3 y tiempo máximo calentando agua 4. Vale, pues aquí
si está entrando agua, es decir, cuando entra por jabón 1, por jabón 2 o por suavizante, y transcurre el tiempo máximo. Si no ha transcurrido el tiempo máximo, sigue contando. Y cuando ha transcurrido, si llega a transcurrir, se pone el error a 2 por entrada de agua. Y si no, se pone a 0. Por salida de agua, lo mismo. Por calentamiento de agua, exactamente lo mismo, pero con la temperatura del agua. Y después, pues ya está. Ahora controla los mensajes. Según el paso de lavado, si es un 0, el paso de lavado pone espera abrir la puerta si está el pulsado en marcha y si no, pues dice que la lavadora está en reposo. Y en los demás casos solamente hay un mensaje. En el 1, pues abre la puerta y demás. Estos mensajes se corresponden a lo que hemos hecho aquí en las etapas. Vale, entonces, bueno, y ya de paso también etiquetamos según los colores que queramos etiquetar. Vale. Y cuando llega el último mensaje, pues, o los dos últimos, el 28 y el 29, cuando espera la apertura de la puerta para vaciar la ropa que tenemos que pulsar y después espera el off que tenemos que pulsar, pues entonces los pongo en parpadeo. ¿Cómo los pongo en parpadeo? Pues con el clock, simplemente cambiándolos de color a la etiqueta 1. Y el clock, después tenemos las cajas de texto para visualizar todo. Entonces tenemos descripción, PG1 y etapa, que son las dos líneas. Entonces, si está el PG1 activado, pone caliente y si no, pone frío. Después, en el mismo texto, ponemos PG2 y ahora los vamos añadiendo con más, porque es un string. Si está el PG2 activo, ponemos programa largo y llenado mayor. Y si no, ponemos programa corto y llenado menor. Y le añadimos según el PG3. Si esto es en la primera línea porque es texto 0. Entonces, si está activo el PG3, le ponemos, escribimos centrifugado rápido y si no, centrifugado lento. Después el 4. O sea, el texto 1. El texto 1 le ponemos nada. Ahora, según la etapa, pues en el texto 1, pues vamos a poner lo correspondiente. Y además, cuando pues cuando esté llenando jabón, pues le diremos el nivel que tiene, ¿vale? De el nivel largo o el nivel corto en función de lo que sea. O sea, el nivel que está leyendo y el nivel al que va a llegar. En la 4, pues calienta agua, pues la temperatura, la que tiene ahora, y temperatura, la convertimos a string, lógicamente porque tenemos que poner string, de el parámetro de temperatura caliente convertido a string, según sea en programa corto o largo. En la 5, pues la va a tiempo. En la 6, pues así en cada una, de tal forma que colocamos todos los tiempos según todos los mensajes, según la etapa donde estamos. Entonces le ponemos en la fila 10 y esta columna, con este ancho, con este alto, y escribimos. El texto le ponemos en principio nada. Entonces le ponemos un return y un linefeed y le añadimos, le ponemos, bueno, esto, digamos, machaca a lo anterior. Por lo tanto, sería válido a partir de aquí. Texto igual a texto 0 descripción, más texto 0 dato, más un return más linefeed, con lo cual se salta a la siguiente línea y será texto igual a texto, lo que teníamos en la línea primera, más texto 1 descripción, más texto 1 dato. Ya en el texto ponemos el texto, en el color y tal, y ya está. Con esto tenemos ya hecho de forma que nos aparece, bueno, aquí arriba ya no aparece nada porque le hemos dicho falso, pero aquí cuando pulsamos aquí y le pulso aquí, por ejemplo, bueno, voy a ponerlo transparente, cierro la tapa y ya empieza. Y
ya estaríamos pues normal, trabajando normal. ¿Esto por qué lo hacemos así? Bueno, pues porque esto lo hemos configurado en parámetros. Yo en el último parámetro le he colocado un 1. Si le pongo un 0, lo dejo ya de forma definitiva, como lo quiero, pues para poder programarlo desde PLC o lo que sea. Entonces, si yo le doy aquí y le pulso aquí, no me va a hacer nada. No me va a hacer nada. ¿Vale? Simplemente me va a activar las entradas digitales correspondientes. O sea, simplemente. Pero no me activa ninguna salida. Las salidas las tengo que dar yo aquí. Con estas. Entonces ya está preparado para el PLC. Entonces aquí avance, retrocede, calienta, manda por el jabón 1. Si yo le pongo esto transparente, pues mando por el jabón 1, mando por el 2, mando por el suavizante, lo puedo hacer por los 3 sitios a la vez, por donde quiera, vacío el tambor, con lo cual, pues bueno, todo esto se me hace ya de forma automática. Así abro esta puerta con esta salida digital y la otra puerta con esta otra salida digital. Vale, entonces, bueno, pues todo esto nos lo permite Machine Simulator. Espero que les haya gustado y nos vemos en el próximo video tutorial. Muchas gracias.